أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. Añárar aijjar episode or maze hotá hoiyum de screen generation or babote. Añí Kutub Shah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijjar episode or maze screen generation, héndilla social media ar inor negative ar positive impact on the society and our generation, yá bade e social media ibar advantages and disadvantages, inor babote inshallah shortcut gori hotá hoiyum. Screen generation mane ki? Screen hoódde ei mobile or yiánore yá screen buli hoó. Ainar part ziyán asé, yiánore. Héndilla computer or maze ziyán muntu dehá za, yiánore screen hoó. Héndilla television or maze ziyán muntu dehá za, yiánore screen buli hoó. Toi ehón soledde generation ibare kissú kissú elomdar ókkole screen generation hoiye. Screen generation kiyólla hoiye de, ehónor generation iba, añárar soledde uththá nosol iba, screen yián sára tái no fare de héndilla nosol ói giyé goi. Yahá tok ke añárar cóñço generation or maze no, zin bura ói giyé goi manúic, híinottú udda ehón smartphone, yá bade internet, tarfore dine din bór social media loiyóre busy táka, héndilla wokto aigiyé giyé goi. Toi ehón maincóttu e screen yiánor beci zorurot, yián sára tái no fare, yiánor uzu lalsi beci, yiánor uzu than beci, yiánolla buliyóre ehónor generation ibare screen generation en hoó. Toi agor zomanar maze uggwá maincé ekkán siñçi dite 6 mac laito. Añára Bormar maze accílam de, Pakistanor maze zodi ekkán siñçi deya fore hoile, decór maze mizzi uggwá dahái, kura zorai, yatoba dum fiça banai, héndilla gori ore siñçi ekkán lekaito. 6 mac bade siñçi gán foóñsito goi. Héndilla Pakistanottu ekkán siñçi aito de, aite, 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 bout din ze hoiyóre hóbor fune, kintu bout din foijjonto siñçi gán aite ere lagi zaito goi. Toi abar siñçi gán aile manúic uggwá dahái, mizzi uggwá, yatoba moloicáf uggwá dahái, kura zorai, tarfore here ki hoiye no hoó, híinore funa foitto. Kintu ehón duniyai shortcut ói giyé goi, zeéñtte añárattu screen technology, yáni screen or e generation ibálla buliyóre beci ham asan ói giyé goi, zeéñtte maze noiya technology mumikká giyé. Age uggwá zendilla ekkán siñçi lekíbolla buliyóre, ene lekír, "O fut, tui ki hobi hoó?" Hoó de, "Ama, ubar uggwá salam, ibar uggwá salam, tarfore molla ekkán yián diyo, molla ekkán uán diyo," héndilla gori ore lamba cura. Ehón 1 second or bútore duniyai aga gura ematattu ematar maze asanir sáte ki gori fare, contact gori fare. Iba óilde social media. Toi ehón ar ziba internet buli hoór, zere internet asé, hé zaga yiánore en hoi fare de ki, the world on tips, tuáñr oñlor matainnát duniyai. Kiyólla, ehón internet or maze endilla ói giyé de, zin tui tuaiba, hín faiba. Agor zomanar maze uggwá maincótti, not agor zomana en uddá hoó no forer. Yáni ho bosór age foijjonto uggwá maincóttu ekkán knowledge laile, yíanolla buli híba duñri zaiyóre library r maze zaito, héne kitab kulto. Kintu ehónor okto endilla ói giyé de, honókkan tuáñttu zainto mone hoór, honókkan knowledge lager, honókkan cis yatoba practice gora fore, héne duñri zaiyóre, kuliyóre aste aste ekkán óiye malumotor, duniyair maze ze duniyar babote knowledge asé, yían ai zagói. Toi héndilla ar social media, zendilla naki Facebook asé, Twitter asé, WhatsApp, tarfore WeChat, endilla zin social media ókkol, zin loiyóre maincé zon loi zon taallukat gore, communicate gore, iín ó endilla asan ói giyé goi de, agor zomanar maze uggwá manúic baf zodi Pakistan giyé goi, yatoba Saudi Arab giyé goi, híbare zindigi bór fuainde no dehér, noóile basore 6 mac ekkán foto de beçaile, yían aite aite hoó zagói, héndilla gori dehér de. Ehón mobile or maze call uggwá goriyóre, tarfore video call gora zar, tarfore ene foto mariyóre de feçar, toi iín beci asan ói giyé goi. Ehón e ciz iín asan óiye de háñsa, hér hodún endilla bura ciz ó fúañti fúañti añárar somajor maze sai zar goi, ziínore añárattu héyal rakón nan zoruri. Hétolla buliyóre decór bútottu añár uggwá báiye añáre request goijjé de yíanolla buliyóre aijja añár e topic ibáre añí choose goijjí. Ehón internet, computer, smartphones, e machine iín neiliyóre duniyair maze maincór hayat beci asan ói giyé goi. Caiyót yián Allah taalaye e ummotore aiyóre diyé de wahátalla. E ummotor háyat beci bari, hétolla e ummote ciz ínore bála hamor maze estemal goille híbar háyator maze borkot faibo, hétolla Allah taalaye añárare ciz ín diye de. Kintu ehón ciz ín añárare Allah taalaye bálailla buli diye, ínor burair asor sosaitir uore añára kéyal no gorónor zoriya aró bec fori zargói, lafottún aró gunári beci ói zargói. Añí onoráre ekkán mesal di. For example, ere mobailor maze uggúa computeror software download goille, héçe 10, 20, 30 cúa translate táke, translation táke, uggúa Kuranor. Héçe abar tofsir táke, héçe híbare ziyántu mone hoó yíantu fúni fare. Héçe 20, 30 cúa kari ókkole foijjé de héndilla telawot ó asé. Héndilla areggúa software, for example, areggúa software lamaile English cíkibolla hoile, híbar maze tuñí reading, writing, speaking, listening, tuñí engori tiba mari for. Ekkale héndilla ekkán cizolla buliyóre, ettóttor tak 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 kitab kina foijjé, boi kina foijjé, holom kina foijjé. Ehón héndilla kina no fore, aró asan ói giyé goi, zin añárattu mobailor maze, olor matar maze ói giyé goi. Toi aró muúntu héndilla torokki ódde, ya bole Malaysiar maze 2020 edde 2025 or bútore iskulor maze kitab hoiyóre no táibo. Fottí uggúa fuaindóttu héndilla uggúa tab ói zaibo goi, ya, tablet. Tarfore híbar maze hítar kitab, hítar homework, híte bekkún entu gorí de feçaibo, yar bade mastor entu receive goribo héndilla. Emailor uore héndilla, mane ki machine inor uore ói zaibo goi. Te endilla muúmikká zadde duniyai inor giya loiyóre, kintu añárar hás gorí añárar societyr maze endilla ekkán ciz ói giyé de ziyáne añárar uore bura asor forer. Kiyólla buli hoile, añárar maincé hás gorí smartphone, access to internet, yar bade social media, inore de beci recently lot faiyé de. Toi ehón añárar lot fagan hondilla woktot óiye só bái. Añárar hañsé ehón 2012 óti loi iskul hoiye, modorasa hoiyóre honokkán nai, modorasa bondo. Héndilla mosjidor activity ókkol bondo. Tarfore añárar college ókkol bondo. Ehón fuain ókkol zin modorasa foitto híin ó bekar ói giyé goi, yani hono ham sára boi táikke. Tarfore zin college ot zaito fuain híinottú hono ham nai, háilla boi táikke. Tura tura fonna foijjé de tolla ítara oinno dukkór ham ó gorí no fare, héndilla ói giyé goi, ziyán añárar societyr rewaj. Tarfore ar añárare ontu abbar 2012 or maze mamala ekkán óiyore, añárar society ó bángi suri óre sóitto san ói giyé goi. Kessú dar goi, kessú asé, kessú dukkót fori giyé, gorib manúic tuañgor ói giyé goi, adá tuañgor manúic rastat neeli giyé goi, héndilla ótta giyé goi. Tóile añárattu ekta hotá society báñgi giyé goi, dui nombor maze añárar iskul modorasa bon ói giyé goi. Héndilla ótta maze aró endilla uggúa ciz aá giyé de, ziba boro ekkán kélaibar, time waste goribar ekkán wosila boni giyé goi. Kiyólla, ibare añára bála cizor maze estemal gorí no zani de hétolla. Héndilla duniyar dhoóñr dhoóñr dec ókkolor maze, America, Europe, Middle East, Saudi Arab, Saudi Arab maze añára dekkí. Héçe ekkán social ekkán problem aile, society maze héndilla dóro young generation or uore ekkán problem aile, yíanore osibálla buli ore tará mica sodin toiyar gorí raké. Specialist ókkol asé, dhoóñr dhoóñr thinkers ókkol asé, héndilla dhoóñr dhoóñr oinno institutions ókkol asé, híine báfi sindi ore añárar de noya generation endilla ói zargoi, yíanore engoille bála óibo, hén hoiyóre tará híinolla buli ore oinno hodin giyan ela, híinore, mane ki, ciz híinottú basai faribólla generation ore. Ehón añárattu endilla ói giyé de, no añára ekkán developed society r manúic, dui nombor maze añárar ontu Bormaye mari ore añárar society tusaiti añárar somajore báñgi di felaiyé, tin nombor maze añárar iskul college bon gorí diyé. Héilla óttar maze añárar hañsé endilla uggúa wosila foóñiccé goi, ze wosilaye añárar juwan generation ore, añárar juwan nosol adde, añárar uththá nosolore Allar ze connection accíl, Allattú ze, Allah loi ze taallukat accíl, yíanottú dure nizargoi, yá bade nizor knowledge, tarfore nizor skills ókkol, iínore borbad de felaibólla buli ore ekkán wosila boni táikke. For example, añí arekkán mesal di. Computer or maze uggúa software asé. Software uggúa 1 GB óibo, 2 GB óibo, héddur. Híbar maze 6000, 7000, 8000 héilla héilla kitab asé. Tóile uggúa ettó software computer or maze. Age uggúa lofzó tuaité mone hoilé library r maze zai, etókottu otókot kitab kúlo, content só, kintu októ íba ehón ar nái. Ehón uggúa software híbar maze 6000, 7000, 8000, 10,000 kitab asé, uggúa software. Tóile híbar maze ehón kúlile motor Tuñí uggúa lofzó dile 6000 kitafor maze lofzó íba honnót asé, híyan 1 minitor bútore tuáñre der. Tóile hon laf goitté asan ói giyé goi, tuaité asan ói giyé goi, foitté asan ói giyé goi, kitab uggúa tuñí no dekór, ekká dhoóñr gorí sai faror, cóñço gorí sai faror. Tarfore age zomanar maze ekkán ciz dóro, uggúa añárar ere science forar, physics forar, tarfore chemistry forar, biology forar, añára Bormar decor maze, Arkanor maze, híinore ene serof fuainde fori zargói de, híinore practically ekkán hondilla no dehér. Atom hoór, atom hoór de yián ki no siner, ene serof muke hoi zargói, ere hagosor maze ekkán hala giya asé, sába asé, ekkán rongin sába uddá nai. Kintu ehónor zomanar maze internet, computer, iín neiliyóre hondilla ói giyé goi, atom hare hoór, uggúa ful keéngorí fuñçer, tarfore oinno physics or oinno facts ókkol, oinno formula ókkol, iínore practically video maze cúndor gorí ore dehái farer. Tóile mani beci asan ói giyé goi. Tarfore aró uggúa íba ehóno duniyar maze ziín wasail neille iín beci entertaining method. Yáni serof tuñí fonná forar fore tuáñttu híin goitté gom lager. Uade kitab uggúa kúli, serak ekkán kúllo, serak ekkán dóraiyó, kitab uggúa kúllo, tarfore foitté mone hoónne, dehá zanne, no zanne, yá tuáñttu mone mone kélo fano lager, fonná yó fonná ói zargói. Tóile endilla asan duniyai. Hétolla duniyar maze zedún torokki ola dec asé, torokki óiye de dec asé, e dec híine e technology iínore serof knowledge exchange adde technology transfer olla buli ore beci ki gore, estemal gore. Hendilla knowledge earning goribolla buli ore, knowledge tuaibolla buli ore estemal gore. Dóro, for example, añí onorare Amerikar ekkán mesal di sai hoi. Amerikar maze, duniyar maze, maincé onora fúinno yó, héçe manúic beci freedom, mani beci azadi. Zettu ziyán mone hoó yían gorí fare. Tar baujud yó tara duniyar bála bála ciz bekkín tara kiyá nelai fare? Tóile héçe zeén duniyar maze burai ókkol héçe Amerikar society maze zeénlla niki burai ókkol asé, free sex hoó, tarfore endilla morot maiyafuaindor honó fatta nai, akhlakor honó cima nai, héndilla ekkán zaga. Baujud yó tara ziín duniyar bála bála ciz nelat, tara nelat de kiyólla, héçe héndilla ekkán society maze honó ekkán society re yátoba new generation ore threat goredde héndilla honó ekkán zodi ciz aiyér de óile, yíanolla tara mane ki, ciz yíanottú dure táibolla, ciz yíanottú bad impact no aibólla, bad influence no goríbolla, héndilla hodún ciz báfi rakí. Toi kintu ciz ín añárar hañsé nai, hétolla añí aziya onorare héndilla ekkán ciz zehénor maze foribólla, nizor anewala nosol, yátoba soledde nosol, gura nosol, ibá e borbad zargói de ciz ínor átor maze foriyóre, noiya technology adde social media, screen or átor maze foriyóre borbad zargói de, yíanottú ekkán monor maze yátoba dilor maze ekkán báfani foida óibolla buliyóre onorar hañsé aijja añí e topic loi aiccí de. Toi ciz ibá zeén bála, ciz ibár maze zeén bála asor asé, bálalla bóli estemal gorí fare, héndilla screen hoódde ciz yíanor maze eén buralla yó estemal gorí fare, híbar héen bura asor ó bálattún aró dhoóñr asor gorí fare. Añí hondilla onorare mesal di. Duniyar maze ehón burair wosila ókkol endilla asan ói giyé de tuñí thára no faiba. Mesalor turóre, tuñí góror maze uggúa mobile kinno. Mobile uá kinno de call goríbolla yátoba message dibolla. Kintu héçe uggúa ringtone endilla diyé de, zibá ganor ringtone. Yáni ganor abas sola félaiye, tal uá diyé. Tóile góror maze uggúa manúic zindigi bór gan no fúne de, hítattu yó gan íba fúna forer. Íba imam sáb óile ók goi, fir sáb óile ók goi, sufi sáb óile ók goi. Ó ganor uá endilla ói giyé de, híba hámaha fúna forer. Bazaror maze ekkán sabunor lazo. Tuáñre sabun nan diyé, sabunor fuañti sabunor zibá thuola asé, Lux sabun hoó ziín kino, thuolar maze lenda yátoba adá horgar diya maiyafua uggúa asé. Tóile tuñí sabun nan górot ainno, sabunor fuañti tuáñre góror maze burai ekkán diyé. Góror maze fuain asé de híine yátoba gura zerfuain asé de híine ki sar, su sabunor baáttu packet asé de, packetor maze maiyafua beci hañzi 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 ar diyé uá. Híbaye uñçó rong diyé de éilla rong dito sar, yátoba zura baindé de éilla zura baindito sar, híbaye hoorore eddó gat diyé de éilla hoor kinibólla bóliyore, tuáñr góror gura fuawáttu ki foida óiye, dil foida óiye. Tuñí kinto giyé de ekkán lom giya, ekkán maiyafuaindor tháñi, maiyafuaindor tháñir fúañti héçe mazé sába ekkán diyé de, híyan óilde tuáñr góror maze burai ekkán gorai diyé de yá. Tóile ciz híinore tuñí zeén tháñi kinor, tháñir fúañti ekkán buraiyé golér gaiya góror maze, ciz híinore ósi faribólla góror murubbi ókkolottu héddur elóm, tarfore héddur húciyari yián táka foribó. Ehón soledde generation hondilla ói giyé só. Zodi añára 50 hoicca hoicca fua aníyore eén hoói, e bosór Shah Rukh Khane birthday celebration goijjé de íba ho bosóror birthday en hoilé 100 maincóttu homot 50 zon maincé hoi faribó. Yáni Shah Rukh Khane yatoba Salman Khane ho bosóror birthday celebrate goijjé de. Kintu Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ho bosór boc soler de ehón en hoilé 5% oddúa juab di faron ki asé, bari asé. Héndilla uggúa fuattú cót dui cót gana ene muki azi táke, híte eruwa goru soraibar cóto mani hín gungunai gungunai hoto gai feler. Héndilla hoto gana, yatoba hoto dialogue, iín bekkún te gan ki gorí feler, yad gorí feler. Kintu e ummotor fua híbattí 10 ayator hotá no hoiyó, uggúa ayat háziri de sai en hoilé, yatoba sóiyi gorí kolmawá fossai en hoilé, e kolmawá fori no fare. Iín óilde añárar noiya generationor, ehónor screen generation hoódde itarar characteristics. Uggúa hádis hoó sai en hoilé hoi no fare. Tarfore hoóñtte hár loiyóre Katrina loi biya ór, hone sar, no sar, hín bekkún yad asé. Amitabh Bachchan ho bosór óiye de, en óiye de, en óiye de, ícce zin bekkún yad asé. Kintu Abu Bakr rodiyallahu taala anhu, íba uggúa hottór actor accíl de, yián honikka no zane. Toi iín óiye de añárar ei generationor ki ókkol, yáni hósayes ókkol, hususiyot ókkol, characteristics ókkol. Hozorot Umar ibne al-Khattab, Umar Faruk rodiyallahu anhu keén manúic accíl de, yián kiyó no zane. Tarfore Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hondilla accíl de, keén accíl de, íbar biography hondilla de, yián kiyó no zane. Tuñí 50 fuare zoma gorí ore fusár loiso, híbaye Shah Rukh Khan, Salman Khan, yatoba oinno uggúa ene Bollywoodor actorore oddúr beci sine ze nize la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hoiyóre iman aníyore Muhammadur Rasulullah hoódde, e Muhammad híbare uddúa heddúr no sine. Héndilla uktá giyé goi. Toi iínor zimmadari honnúa? Maa baf, murubbi ókkol, decór imam sáb, somajor dhoóñr dhoóñr, iín bekkúnottú ciz iínolla huciyar óon sa. Hattá ke añárar báiyaindór bútore elóm foijjé de báiyain uddúa. Ene Facebookor maze status dile der. Keén? Hoóde Islam is a complete code of life. Kuran hoóde a complete book, a perfect book. En ten hoi bout deke status der. Kintu Kuranor babute te kessú no zane, hontu status ekkán aníyore copy and paste gorí der, yatoba gorí der. Kuranottú hoó ayat zano, hádis hoó hádis zano. Kuran ibá serof telawot goríbolla diyé de no, Kuran ibá buzíyore practice goríbolla diyé de Kuran. Toi ehótto nomás foitte hotún lage, 5 minit time lage de. Uggúa Bollywoodor film saite homot 1.5 gonta lage, 1.5 gonta, 1 gonta héndilla lage. Toi tuñí dinor maze bát no hái, no loi, yá baade honikka loire no mati, ek mone diyane boiyore gura uggúa film saiyore furai felor. Kintu fañs ottó nomás, ek ottó 5 minit, 10 minitor dóre saile gura dinor maze noile tuáñttu 50 minit nomás olla buli ore toiyari gora foredde yá. E héddur yián no gorí ore tuñí ore ki goror? Gura uggúa match, bol kela, football match, uggúa football match 45 minit, 45 minit geya. 90 minit no hái no loi roidor maze tiyai táki, zor aile bizi, roid aile roide furi, héngori ore sor, baujudiyo 5-7 minit. Héndilla hás gorí social mediar maze dine din bor gúmottu uçí ore Facebook sor. Ontu nomás foitto giyó, azan baade ekamot foijjonto maze ekkán time asé de, yiánor maze Facebook sibor, yatoba social mediar maze, oi WhatsApp, Twitter, iín ekká gorí hanot lagai di fúnor. Toi ummotore e social media, screen iíne hondilla busy gorí felaiyé. Allah taala endilla ekkán asan gorí dil de, maincór hayatore asan gorí diyé de kiyólla, Allar ebadotor maze haçibolla, Allare sinibolla. Hé zagar maze ciz ibáye hoddur añára estemal gorí no zani de yiánolla buli ore hoddur dure nizar goi, yatoba añárar gura nosolore añára estemal gora, sóiyi estemal gora no cíkai de tolla añárare hoddur Allattú dure gorí feler. Yáni baáre zaite gele toiletor maze hámaha mobile siber, yá baade nomás foitte gele nomás salam firai motor. Age ore har status asé, hone like howa diye, yá baade hone hondilla comment diye, iín sa forer, yatoba ore Facebookor maze ore group hodún asé aro yá wa, WhatsAppor group, hare hone gail der, har ulda hone hotá hor. Ó bái, en, e WhatsAppor group inor maze one de zonolla buli ore ene hotá hor, uggúa maincé zura noiya sentar loiliyo, hóde ite koumor tiañ loire sentar loiye de yá. Tuáñttu dolil ki asé, híbaye koumor tiañ loi loiye de yían. Yá baade ar hare, har hotá hone hor. Añár dhoil uggúa maincé zodi zindigi bor en hoór táile, tin singa bura ite tiañ sur goijjé, tiañ sur goijjé, añí zodi zindigi bor en hoile hone fúnibo? Yá hare hone gail der, har hotá hone hor, hare hone criticize gorer, hattú hare criticize gora foribo de hoiye no fare. WhatsAppor groupor maze dine din bor gail der, der, gail der, der, hín hor ki zare gail der te no fúne, tar hañse no zar. Toi zodi tuñí zodi aññí zodi uggúa maincóre eén hoói, e manúic fai thiañ hamaiyé de, koumor foicá loi hamaiyé eén hoilé, híyan ekkán kuçor maze lobo né? Zodi endilla duniyar kuçor maze honókkan proof sára, honókkan dolil sára zodi tuáñr duniyar kuçor maze hotágan noloile, Allar kuçor maze añára edin gal mari zargói de. Héne uitar hotá hoóir, uitar gibot gorír, uitar en gorír, dúañ dóri guli marir, cizin Allar kuçor maze hámaha edin juab diya foribó. Toi hás gorí añára e social media inor maze zin dir uggúa like dile like íba kiyamotor maçor maze uçíbo. Allah taala e Kuran Córifor maze hoódde, "ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد." E duniyar manúic ine ze mukóttu ekkán engorí nelor, híyan إلا لديه رقيب عتيد. Héçe uggúa firista aicé, ziyán bála óile bála, bura óile bura, dekí uggúa firista uggúa ready asé héçe. Yá bade hácor maçor maze, "اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون." Hóde hácor maçor maze tuáñr át, théng, muk, iín bekkún ki ói zaibói? "اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم." Sorry. Tuáñr uçór maze, tuáñr mukór maze Allah taalaye hótom mari dibou. Yáni ar matibálla cókti no táibo. Tuáñr áte ki goijjó, honnót clip maijjó, honnór maze like diyó, honnót comment liyó, iín bekkún tuñí tuáñr fingerprint ókkolore di rakó diya. Iín honódin házibálla nái. "اليوم نختم" hoiyóre zedin Allah taalaye entán loibó, hédin tuáñr thénge gobá dibou, tuáñr áte gobá dibou, tuñí hon hamor maze tuáñr thaimoré, tuáñr foicáre, MB kiniyóre estemal goijjó ciz yián. Toi e screen yiánor zoriya hoçoilla burai ókkol añárar society maze ói fare, or yián aññí onoráre short or maze ekká dehái. Hokkán. Ek nombor maze waste of time and money. Tuñí e screen or uore bec time haçódde yián zorurotor baáre. Yá baade héçe thiañ foicá diyódde yián, yián ekkán burai. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع خصال، عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن علمه ماذا عمل به." Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, hácor maçor maze hañi bara uddá no zaibó sairgán cizor babote juab dibar agottú. Ek nomboror maze tuáñr hayat, yiánoré tuñí hoçé haçaiyó. وعن شبابه, tuáñr jawani, jawaniré hon hamor maze estemal goijjó. Ek nombor am babe hayator hotá hoó felaiyé. Hayator bútore jawani yó goille, baujudé jawanir hotá hoódde, jawani hoódde yián hayator beci important part. Hétolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hayat, umoror hotá age generally hoó felaiyé, abbar hoódde وعن شبابه, tuáñr jawanir babote, وعن ماله, tuñí mal hottú hamaiyó, hoçé hóssa goijjó, وعن علمه ماذا عمل به, ar tuñí ze elóm cíkko, hín loiyóre tuñí ki amol goijjó. Maincóttu ekkán bura dárana asé, yián mane ki, elóm hoité hámaha moloi title ówa foribó, noóile mastor title fa foribó, no. Nuas no foille tuñí ebbare al sóite sóite dhoóñr óiyo, zindigi bór eskulor hañsar maze goru udda no soro. Zodiyo héinla maincé de yián zane nuas no foille guná óibo, hé tóile uggúa héramor imam sábottu nuas no foille zedin guná óibo, íbattú yó hédin guná óibo. Kiyólla híbattú ze elóm asé, yián óilde zanon. Tuñí nuas no foille guná de yián zano. Hétolla héramor imam sábe yó yián zane de, nuas no foille guná óibo de, tuñí yó yián zano, tóile zana de yián borabor, yiánor maze gura bec kom nái. Hodún maincé yián báfe, añára de awam manúic, añárattú hé duri dóra no, no. Ziyán tuñí zano, yiánor maze ubar loi, tuáñr loiyóre mastor title faonnan zorurot no. Yáto ba moloi title fa no foribó. Uggúa maincé zena goille guná de yián zane, híbaye zena goille ódot híbattú odún guná, zedún uggúa aleme goille, yáto ba héramor imam sábe goille hédún guná. Eddoilla kiyólla tuñí yián zano de, no zani mani ebbe yiánor babote tuñí kessú no zano, tóile híba oinno uggúa hotá. Toi ek nombor maze tuñí, íbar maze tuáñr kimoti hayat adde, tuáñr thiañ foicá hóssa gorór, kiyamotor maçor maze yiánor juab dibar agottú tuñí hañi udda barai no faribá Allah taalar samne. Toi dui nombor maze ar ki nam hoó, zena hoódde yián serof uggúa maiyafua loiyóre milon yián no, sokor bote sokor zena asé, hanor babote hanor zena asé, héndilla dilor babote zekkán fottikkán azai juaror ekkán ki asé, héndilla zena asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hás gorí sokor hotá hoiyé, átor hotá hoiyé, hanor hotá hoiyé, ken? فالعينان زناهما النظر. Tuñí eçé ekkán hóraf foto, picture sór, yián sokor guná. Híyanor loiyóre abar yáto héndilla ekkán bura ciz fúnor, ziyán héndilla hotá, yáto ba héndilla zenar hotá, kissá kaháni ók, yátoba movie ók, yían tuñí hane fúnor, tóile inde hanor zena. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ciz iín bekkúnore ódade zenar dóilla hoiyé. Ehón aró ciz iín óilde ki burair dawot. Ehón hondilla ói giyé goi video, bura video clip uggúa tuñí goijjó, goijjó, download goijjó, download gorí ar zonore híba copy gorí diyó, yátoba Facebook or maze share gorí diyó. Ek nombor or maze share gorédde ere tuáñttu háya gan nái. Tuáñr Facebook or maze 1000, 2000, 1500 friend asé. Tóile tuñí endilla ekkán hóraf cizore, ore héne dháñgorí share gorí dódde, kuthi kuthi maincóre tuñí burair dawot dót ekkán. Dui nombor or maze tuáñttu háya nái. Háya hoóde yían imanor ek part. Al haya shu'batun minal iman. Háya tákon mani imanor maze ekkán part ze asé de yían. Háya zongói mani imanor part ekkán zongói. Tóile tuñí córom sára héndilla uggúa video, porn video, yátoba tuñí endilla ekkán picture tuñí share gorí don, yátoba nizor torfóttu direct upload gorí don. Toi iín ek nombor or maze tuáñr háyar sowal, háyar sowal mani tuáñr iman komzurir sowal, dui nombor or maze tuñí uggúa maincóre burair dawot dor. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Addallu ala sharri kafa'ilihi," yátoba "Addallu alal khairi kafa'ilihi." Yáni bura maincóre burair dawot dile híbaye goríyore zedún faiyó, tuñí nogorí hédun faiba. Balair dawot dile híbaye balai yían gorí zedún faibo, tuñíyo hédun faiba. Tóile tuñí yían share gorí dódde, ar zone saibólla, ar zone dekíbolla, tuñí nize gorór gorór, ar zonore burair dawot dor. Hére arekkán ciz burai óiye de ki, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Kullu ummatin mu'afan illal mujahirin." Tuñí guná gorór gorór, híanore abbar openly gorón. Guná hían maze di side. Uggúa óilde tuñí ekkán guná goijjó, híanore abbar openly goille hían aró guná, double guná. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Kullu ummati mu'afan," añár hoódde hár ummotore maf gorí diya zaibo, illal mujahirin, ze hoódde gunáre proud goríbo, yátoba gunáre zahéri bahéri goríbo. Yáni al jahru bil ithm, gunáre openly gorón, hían arekkán guná, double guná yían. Tóile híanor maze tuñí nize soór soór, nize gorór gorór, ar zonore dawot dor, ar zonore goríbore kiyá bóliyore dilore uskai dor. Arekkán ciz, hás gorí video, ziín porn video bon, giya ókkol asé, picture ókkol asé, iín maincóttu uggúa adot boni zagói. Iín zettó iínor adot boni giyé goi, híte honódin sári nofaré. Ítattú kini cóle saá foré. Iín expert ókkole ciz hoódde ki, ciz hás gorí bura adot ziín asé, secret adot ziín asé, híinore honikka ki gorí nofaré, mane ki doóñse félai nofaré. Híin adot fori giyé goi, híin hámaha hob bazi gile goi, ciz iínor ar félonnan beci muckil. Héndilla bura, mane ki naked video soón, yá baade héndilla picture ókkol soón, ciz iín. Toi dui nombor maze híinor zoriya tuáñr life or maze arekkán ki óibo? Hás gorí ciz iínor zoriya tuñí zettó uggúa bura video saiba, tóile tuáñr mind ki ói zaibogói, case ói zaibogói. Tuáñr mind case óile tuñí abbar ekkán héndilla satisfaction olla bóliyore duñra foribó. Noóile héndilla satisfaction yían nize baze create gorí foribó, yáni self use gora foribó, yátoba héndilla hín use goríyore tuñí satisfaction fode, tuáñr desire mori zagói de héndilla ekkán zagat za foribó. Tóile ciz yíanor zoriya hottór ekkán nuksani ór, héndilla uggúa video soón, yátoba héndilla. Toi ar héndilla mobile uggúa táile hín hottú no hottú hámaha ekkán golibo goi. Tuñí zodi online or maze táile, hom az hom ebbare héndilla keñsa, hosso sára no óileyo, kintu adá horola golibo goi, ar din ar dhoilla ekkán diba, ar din ar dhoilla ekkán diba, ciz yíane tuáñre aste aste ciz ikká nibo goi. Hás gorí héndilla video hín sár adot híanore félai nofaré. Tóile héndilla video saiyó, tuáñrttú hom az hom ebbare tuñí ar zagar maze desire ore mari félaibolla ar zagat zai nofaror. Hom az hom nize nize óileyo hono zagar maze andar giya, mane, algalar maze zaiyóre héndilla tuáñrttú héndilla hono ekkán ki gora foribó, héndilla ekkán, mane ki ham gora foribó, ziyánor zoriya tuáñr desire more. For example, if you don't mind, masturbation asé, hín asé, ciz hínor hayat zodi adot boni gile goi, honodin honikkaye hín félai nofaré. Yá baade arekkán óiye de ki riya, show off. Yáni ar zonore deháibar mosala. Subhanallah, riya hoóde híyan ar zonore tuáñr ebadottán dehón, yían ekkán círikor partor bútore. Kobi koba yían círike akbor, yáni bor círik, meja círik ói zagói. Kobi koba híyan minor círik hísafe táke. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e hoódde, añí tuáñrare beci dhorair hoóde círike hófittí. Círike hófi mani yían cóñço círik eriya. Ziyánottú aste aste baite baite bor círikor ikká zagói. Toi ze círikore Allah taala maf uddá no gore, héndilla círikor héndilla status ot maze foóñsibo goi. Tóile ehón manúic hondilla ói giyé goi, tuñí nomaz foror, hé rekka gorí ore, hé ene foto mari ore, ore tuli de félaiye social media r maze. Ore umra goitté zor, eheram baindó, foto mari tuli de félaiye, matá eraiye foto mari tuli diye. Ore tawaf gorer, matá tuli de, foto mari tuli diye. Héndilla engori dua goror, foto mari tuli diye. Ó bái, iín ebadot, iín honó bondare dehá de cis no. Yahá tok ke ulama ókkole hoódde, uggúa maincé hóc goillé híbar namor muúntu háji lekon, yían uddá hoódde riyar maze golibo, híbattu háji lekon, yían uddá ki nái, jaiz nái. Kiyólla, ek to hotá yían Rosulullah sallallahu alaihi wasallame no goré. Zodi yían zodi héndilla jaiz táito, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor añáráttu Háji Muhammod yáto ba Háji Abu Bakar, Háji Umor, héndilla hoó foitto, yían añára no hoi. Héndilla añáráttu Rosulullah sallallahu alaihi wasallame yáto ba añárar tabiin, toba tabiin ókkole no hoó. Yá bade ar háji hoódde yían ekkán ebadot. Tuáñre foriso dibálla ebadot loiyóre kiyólla foriso diba? Tuñí ki honódin ehóno nuwas foróiya, Ali Ahmod, tarfore ruza dóroiya, Matashim, héndilla hoi ki honikka dhahá né? No dhahá. Ebadot loiyóre uggúa maincór thaithel diya no za. Ulama ókkole ciz yíanoré uggúa maincé háji hoiyóre nam don, namor cúruttu thaithel rakón, yíanor uddá mana gorér. Hé zagar maze tuñí nuwas foródde híin upload gorí dor, tuñí giya goródde, hóc gorór, umra gorór, yá bade ekka dua magor, iftari gorór, soida gorór, ín bekkúnoré foto mari, mari, mari oré tuli dodde. Há, yíanor Rosulullah sallallahu alaihi wasallame keén hoiyé, tuáñra zodi den háte hóssa goillé, bam háte uddá no zane banilla gorí oré hóssa goró. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoór. Yáni ebadot hoódde yían, tuñí zahat dile, sodka goillé, den háte dile, den háte dile, bam háte onno fafan, héndilla gorí oré do. Héndilla secretly do. Kiyólla tuñí ín Allaré razi goródde, ciz ínor dóriya tuñí bondaré kúci goríbar nái. Bondare deháibar héndilla inor maze honókkan part nái. Hétolla bóli óre, hás gorí social media in neeli añárattu héndilla hodún phenomenon ókkol duniyar maze ehón foida ói giyé goi. Ze ebadot goríba gorór, añgori foto mari tuli dór. No bái, en ciz in héndilla foto mari de ebadot no. Yá bade ar friendship. Ehón uggúa maincóttu Facebook ot friendship hoódde yían beci kimoti ciz. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ottót maze ze manúic accíl, híinoré sahaba hoiyé. Sahaba mani dustó, Rosulullah sallam ítarar loi friendshipor héndilla mortoba diyé tarare. Hálake Rosulullah sallam tarar ustada. Tóile teacher eno hoi faitto, Rosulullah sallame no, "Antum ashabi", tuáñra añár dustó ókkol. Yani, "You are my friends." Rosulullah sallamore tóile ítarar ze ekkán relation accíl, yíanoré friendshipor giya diyé, status diyé. Tóile friendship hoódde yían beci dhoóñr ciz. Toi ehón tuñí Facebook ot maze honle ói giyó goi, click uggúa maijjó, tuáñr friendship, tuñí uggúa maincór loi friend ói giyó goi. Click uggúa maijjó, unfriend ói giyó goi. Yani dusti hoódde yían héddur hóssa ciz no, ziyánoré ek click or maze banai fare, ek click or maze bángi fare, héndilla ciz no. Hétolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame bála friend ar de bura friend or mesal diyóre hoódde, "Innama mathalul jalisis salih wa jalisis su ka hamilil miski wa nafikhil kir." Hoóde bála friend ar de bura friend, good friend ar de bad friend or mesal hondilla? Good friend mani hoóde ator biyarir dhoil. Keén ator biyarir dhoil? Tuñí uggúa maincé ator zodi besile, noóile tuñí híbar atoror kúcbu faiba, at least zodi no kinle, noóile híbaye tuáñre ekká gorí bóra dibo óile yían óile faiba, ar zodi noóile tuñí híbattú ator kiniba. Étolla good friend hoódde híin hom az hom héndilla ówa foribó. Híbattú ekkán bálai tuáñr hañsé noóile hom az hom ator biyar dhoil ekká kúcbu óile faa foribó, ar noóile tuáñr game ekkán icce bóra foribó, noóile híbattú kini faijjó de héndilla bálai faiyó de héndilla ówa foribó. Hoóde bura friend or mesal, bad friend or mesal hondilla, ó bainnaye badi thane de, ó sorry, hoijjaye badi thane de, e badir dhoil. Tuñí yót gile noóile bac faiba, noóile héntu oinor rata ókkol aiyóre tuáñr hóor fori zaibó goi. Tarfore mani tuáñr hóororé ful gorí felaibó, oinor gul ókkol aiyóre, uá rata ókkol aiyóre. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallame friendship hoódde híanoré, friendship ek friend e arek friend or uore bála asor, bura asor gorí de híanolla. Ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ciz híanoré héddur status diyé. Bála maincór, bála friend or mesal óiye de ator biyarir dhoil, ziyán faidattú háli nái, bura maincór mesal óiye de hoijjar badir dhoil, ziyán buraittú háli nái, uán bálaittú háli nái. Toi hétolla Kuranor maze hoódde ze maincóttu bura ki accíl, bura friend asé, híte bóle hácor maçor maze hoibó, "يا ويلتى ليتني فلانا خليلا، لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني، وكان الشيطان للإنسان خذولا." Kuran ayator maze hoódde hácor maçor maze maincé ki hoibó, "يا ليتني", ó mor dukkór hotá, ó dukkó. "ليتني لم أتخذ فلانا خليلا." Khalil mani beci, mani best friend ore khalil buli hoó, best friend. Toi aró marar maincé hoó de best friend forever. Toi héndilla brainstorm hoóde ki, Khalil, hoóde añí ekka folanar añár dustó no banaitam. Yáni duniyair maze uggwá bura dustó banail de, yíanoré hácor maçor maze maincé yíanor ki goríbo, regret goríbo. Oh, folana manúic añár dustó no óito. Allah, híbaye more hoóde, لقد أضلني عن الذكر. Allah taalar yadegarittu, Allah taalar yadottú añáre hoóde híbaye dure gorí felaiyé. وكان الشيطان للإنسان خذولا. Héndilla cóitan nize yó. Ere de cóitane tuáñre beci sáñt diye, hére hoóbo, "Ó mare, mui tuáñre kessú no gorim, tui loi mui loi kessú nai." Héndilla cóitan ó nizottú dur ói zaibó goi. Hácor maçor maze, hétolla friendship hoóde yián beci dhoóñr ciz. Ehón tui Facebook or maze friendship goijjó, aijja íbar loi dustir hotá hoiyó, hailla ekkán hoór, foru ekkán hoór, íba gom friend óile, gom friend hóraf kiyólla, hé zagar maze aró zin time haçe inde beci bála hamor maze time haçe beci no. Tor óile maiyafuaindóre friend goijjó, otóba morotfuaindóre friend goijjó, aijja dustir hotá hoór, hailla love or hotá hoór, tarfor din, hoór suor hotá hoór, héndilla fottí use goré de hítara ciz hínor antas aró beci buzibá. Yá bade hás gorí háli time, háli time ore bura hamor maze estemal gorá. Rosulullah, Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu hoódde, hoódde añí tuáñrare no duniyair hamot, no dinor hamor maze. Yáni tui duniyair hamot no, yátoba, dinor hamot no, duniyair hamot no. Héndilla bekar hamor maze hoóde dehón nanore, faltu hái hamor maze dehón nanore añí hoóde beci nafosón gorí. إني لأكره أن أرى أحدكم سبهللا لا في عمل دنيا ولا في عمل الآخرة. Toi hás gorí añárar toi ehón endilla ottá agiyé de, fuaindóttu honó ham nai, no, bammar hamani gún hár, noóile bidecóttu thiañ mai mai hár, honó ham nai, mobail loi kuittai, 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 tarfore ciz inor maze. Yá bade aró ekkán inor bura impact hondilla ói giyé goi, ehón age uggwá film saite hom az hom thiañ loiyóre oinno farar maze za foitto. Filmor hall horé asé, cinema hall, video hall horé asé, héçe thiañ zoma gorí, bammattú thiañ sur gorí loi, yátoba dam beci gottú, héen gorí za foitto. Ehón mobailor maze film. Hondilla asan ói giyé goi, maincé film uggwá deile héçe to honó bálai hoiyóre kessú nai. To burai honni nai er, fua uggwáre de asé, héndilla bad relation. Uggwá maiyafua loi yátoba ar uggwá honikka loi bad relation goríbolla héndilla dil foida gorí der. Baf maiya hoilé keén hoór? Ite ki cíker hénti? Hoóde pyar kiya to darna kya, añí pyar goijjí de dhor kiyólla, añáttu dhora ká forer. Tóile héndilla hodin ciz ín maincór háyator maze aizar goi. Yá bade baf, ma bafe hoóde, "Ó fut, tui ibá biya goille gom óibo." Tarfore uite óre deikké dua dialogue hodin fúinne, ín hoóde añár hók, ye shadi karna, ye meri zindegi hai. Tarfore héndilla dhoilla bodhoilla dialogue ókkol ziíne, dhoilla bodhoilla oinno, mane ki háyator aspect ókkol ziínor maze, ziín híbar uore bad impact forer. Héndilla arekkán ciz óiye de ki, ciz iínor zoriya dhoilla bodhoilla mane ki dúkabazi ókkol. For example, hás gorí Malaysiar maze Bormattú ehón beci maiyafuain ókkol sai siti óre aniya. Héçe ki goré, foto ekkán maile, computer olar hañsé nizaiyóre, hoóde tui holla bodoli dis ekká gorí óre, otóba ekká gorí óre mukkán ki gorí dis, giya gorí dis, rongai dis. Héndilla ói giyé goi. Ere házara maiyafuain, bout maiyafuain, añára bout héndilla mamala bángi diya asé. Ere ainne saádde maiyafua uba no ziba fotor maze dekkíl. Hédin naiya pejing or maze ekkán mamala óiye. Uggwá morotfua loi uggwá maiyafua loi Facebook or maze friendship óiye. Friendship ottu abar love affairs, tarfore héndilla zaite zaite hítara eddin zaiba dol óibolla saiye, dol óibolla saádde ere maiyafuaye saádde morotfua uba no ziba loi ere híba hamica contact goijje. Ikkella híte noiya ar zonor foto diye, yátoba fotore házaiyóre diye de. Lastottu maiyafua uba sótala building ottu zam mariyóre mori giyé goi, yá bade átot tátor maze giya loiyóre botol bá golócóre haçiyóre uwa, oi tara restaurant ot boccíl de, hín tinore giya gorí félaiye. Toi yá yó endilla same time ehóno to nize profile kiyólla héçe mone hoó de enen di fare. Tarfore dhoilla bodhoilla na bekar hotá, yátoba tuñí boro professor hoi der, ar hodone dhoóñr ore oi university foijjé hoi der, ar hodone endilla der, ín tóile maincóre añára dúka didde. Ze zeddúr no, profile or maze héddur dedde híyan, híyan óilde maincóre dúka dedde. Tarfore ene KFC dhákottu zar, tarfore selfie ekkán loiyóre aste gorí tuli diyo, dhoóñr restaurant ekkán dhákottu zar, yátoba gari ekkánor dhákottu tíyaiyóre aste gorí foto mari diyo, óre tuli diyo, tarfore ar zone tháre de tuñí ki goródde, dhoóñr gari ola, yátoba tuñí óre hána hór. Tóile ín a kind of deceiving people. Ín loiyóre añára ciz ín loi añára maincóre ki didde, dúka didde. Honikka tuáñre saite mone hoile tuáñr profile loi sa, tuáñr profile loi saile héçe ciz hakikot ziyán híyan no dehér. Tarfore héndilla biya cádir mamala ór, bout lafe fiyasottu maincé biya cádi de asé, biya cádi goríbolla, híinottú fore zon le zon dúha hái zargói. Tóile iíno a kind of in ki, deceiving people. Yá bade arekkán ciz óiye de ki, duniyair maze Yahud Nasara ókkolor, yatoba Yahud Nasara hoi nam no dóri, ze niki Musolmanore fasad mani bigari felaito sar, hítara ek nombor saá de, iba youth generation, yatoba young generation zara asé, young generation ore education atte Allar relation diniyattu disconnect gorí di faron, ítarar kamiyabi. Hétolla onora fúinno de óibo, hás gorí Jews ókkolottu hodún ki asé, dhoóñr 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 international youth organization ókkol asé. For example, Freemason, yatoba Freemasonry hoile hoó, Lions International, Rotary International, onora iín Google or maze mari ore saiyó. Iínor history ki, iíne ki goittó saá de? Ek nombor, ítara saá de ki, youth generation ore honikkare ducmoni goittó saile, tarar youth generation ore Allattú disconnect gorí de felon, to disconnect the relation to Allah, dui nombor maze education ottí. Yani mosti, lahu lab, iínor maze fuaindore di, elóm adde Allattú, ebadotottú dure gorí rakón. Hétolla ciz iín same ehón añárar giyan maze, añárar halotor maze, añárar society maze loi giyé de, ek to hotá añárattú arak nai, dui nombor maze añárattú ciz iínottú ruki fare de héndilla, no aijja imam sáfe hoór, no góror murubbiye siner, kiyá góror murubbiye hoi no fare de ibá ki, tuñí tará de telifon goríbolla ainno, góror murubbiye hono iín gorí no sine. Tóile tuñí tin din fore noóile film sor, noóile ekkán bura film sor, noóile bura picture ókkol sor, noóile zon zon chat goror, noóile hóraf, bura bad friendship asé de hítara loi tuñí chat goror. Tóile ciz iínor zoriya añárar uore beci impact forer, ziyán ek to hotá añárare mostir maze felai diye, dui nombor maze Allattú disconnect gorí diye. Toi hétolla ciz iínor zoriya beci impact forer de, beci bad impact, negative impact íba óiye de ki, demoralization yatoba deactivation, yani sobab ókkol, añárar youth ókkol bekar ói zargói, dui nombor maze demoralization, yani ki, maincóttu ekkán moral characters yatoba moral ze ziyán asé, yíanore ciz e screen íbaye házai feli fare, zeénlla niki onorare hoiyí fán, age bafmaye, fuaye eggúa ki goille, muhábbot tuhábbot goille, ciz yían bafmar hanot foóñsibo bóli, hodin dhorai, dhorai, dhorai goitté, ehón maa bafe firibo de, yíanore no dhora, aró maa bafor muúntu hoódde piyar kiya to dorna kiya. Añí to jurum nahi kiya, añí hoódde muhábbot goijjí de yían jurum no gorí, añí hoódde hotá no gorí, piyar kiya. Hálaki ciz uán no buzedde, te de asé ekkán bura rastar maze asé. Ciz yíanore aró maa bafor muúntu fohór gorí hoi fare de, héndilla ekkán sáhos e añárar generation ore screen ibáye di faredde. Hétolla screen generation ibá basi faribólla bóliyore, zen ibáttu ehón basibar nái. Kiyólla óile noóile tuáñttu mobile use gora forer. Kintu ciz híbare hodin bála hamor maze estemal gorí faron, bála hamor maze híbattu faida uthai faron, híbattu knowledge exchange gorí faron, yatoba oinno technology ókkol transfer gorí faron, yatoba oinno knowledge ókkol earning gorí faron, hamai faron. Tóile ciz iínore cíkon nan, nize cíkon, yatoba añárar murubbi ókkolottu, añárar imam sáf ókkolottu, añárar alem ulama ókkolottu, añárar mastor ókkolottu, elómdar ókkolottu, yíanore cíkai don nan. Iínor babute añárar michas ókkolore báfiyore, añárar society r maze implement goron nan, yían beci zoruri óiye. English or maze uggúa segabong asé, "Child is father of man." Gura fua bóle dhoóñr maincór baf. Yían mane ki hoiyé de? Dhoóñr manúic íbare ki gura fuaye biyaiyé de né? No. Uggúa manúic gura hale ziín cíkkil, híte híin, íte zeéñtte dhoóñr óibo, bura hale ciz híinore íte implement goríbo de. Hétolla añárattu añárar young generation ore bála torbiyot don, yían beci zorurot. Zeéne híbaye zeéñtte bura ó, héeñtte híbar ziín cóñça hále cíkkil ciz híinore implement gorí fare. Toi eddurar maze añár hotá céc óiye, baki ibá topic beci lamba ar bout dhoilla bóli ibár maze branch ókkol asé. Eddurar maze incállah areddin hoiyum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.